Please put your hands together for my brother. Acapella. I'm gonna clap for him. I don try. Wetin? Intelligent jokes, man. Wow. All right. We don call, we don call, na to go remain. My name na Destoka. Also, make EFCC no come on compound carry everybody leave you. Take you, lolly. I don't mean to be rude, yeah, baby. All right. By right, this show just suppose close because I don get enough. You understand? You see this life. When I tell people say hustle, they think I just dey talk anyhow. Hustle. Hustle, make dem no use tinted glass carry your wife pass you. Na you go dey tell your friend. Na so, na governors dem don start. Na so dem dey do. Na your wife dey go so hotel. Hustle. Hustle, make dem no go use your teeth do open am for family meeting. If you no get any reason to get money, just get the money. My papa say no matter the speed wey motor drive for TV, e no fit kill the washer. Hello? My papa say to fuck dey sweet if you no dey find pikin. But I want to on your face. If you dey find pikin, you know say fuck na work. Doctor go prescribe your wife give you like drug. Say fuck her 2 in the morning, 2 in the Yeah, spend all my money, oh. Fight for you like Jet Li, oh. Baby, no be true. All the things they talk about me no be true. Them be saying all these things to get to you. Hey. My full names are Ogene Kokonya, Ogene Brilliant, Onaibi Desmond. I'm a comedian. I funny die. Also, all right, right about now, I want to talk for 10 minutes. Acapella say 5 minutes. I look in time. Do true, you do 5 minutes. My papa say, who dey use mouth dey drive motor, no dey get accident. Sisi, no be true, no be true. I say no be true. All the things they talk about me no be true. Life sweet oh, when you hold, no be when you hold people. Them be saying all these things to get to you. Yeah, Sisi, no be true. All right. Now, not let anybody put you for pressure. Success is your ability to afford anything without bothering anybody. I should come again? Good. Success is your ability to afford anything without bothering anybody. Am I right? Good. Now, poverty is your inability to afford your need. Oh. Also. Life sweet oh. If you no get money, try know who get oh. Oga, oga, everybody just come. The way Akporo take talk about you, you try oh. Akporo no dey quick praise person oh. Ha. Everybody just come, everybody come dey talk about army, army, army. I fear army uniform wey dey hang pass police wey hold gun. You dey wait. No be this Abuja I come MC one birthday, 60 year old. I no know say generals full everywhere. God. One guy just dey, one spirit just dey tell me, man, yab one guy. And all those big, big men for army, they no dey talk oh. That's oga quiet sense. I dey yab the man, dey yab the man. I no know say spirit no like suffer o. E get where I yab the man reach, na my spirit leave me. I just dey perform, I dey see my spirit dey ask usher where restroom. Now, I suppose dey sensitive, know say my spirit know say I go enter problem. I come dey see my spirit dey go, my spirit from far dey do me like this. Bossy, bossy. See the way, listen. Listen, oh. Listen to children of to lay. Okay, dem no plenty here. In Lagos, na everywhere don shut down. This country no work o. See cameraman, he read chemical engineering. See am. Ah, na wow, this country. This country, as how many of una when dey small, all the things una plan to be, na una be. As una dey grow, the country dey look una. Grow first, we'll give you wetin we get. Now, let me start. My time start now. Now, a cappella, ma do the 5 minutes. My brother, no try convince anybody say you dey do well o. E take result to cancel insult. Oh. I go Dubai. First time I travel na Dubai. Who carry who go Dubai? Who carry go Dubai? This guy. So help fit come from this guy. Na wow. No direct anybody o. Chairman. Man you be. I hear. Oh, you still get chairman? Where your chairman? Na chairman be that. I think only Lagos dem dey do that, you know. Lagos PA, dem get PA o. No be joke. My PA for Lagos get PA. I go tell am say, "Kevin Gray, where my phone?" He say, "Where my PA?" See, I'm killing them shot. Because I swear God, if I go kill them back. DJ boy, no try convince anybody say dem do well. I travel go Dubai because my papa, that man dey born. And my papa suppose be burning spear. Just born us full house. Burna Boy dey learn. My papa just born us full house. 19 children. Na me be breadwinner, me. Wetin I dey do? Comedy. This work o. But let me tell you, what you are born to do will take you far than what you are trained to do. Shut down Empire. Chairman, wait, wait, wait. DJ, wait. Who you be apart from stealing? What do you do? As he stand up, I see like this. How are you? Ghana big boy, yo. See him hand. Also. See him hand be like wall wey dem no plaster. What I hear o. I dey try convince my father say I dey do well because my papa no believe say comedy money dey. Because my papa na MC, but their own dem dey call the orator. If you want do wedding, you go invite my papa, you just give am Seaman Schnapps. Go put like 2,000 or 4,000. Inside that money, you go bring Ahuja speaker. That time I dey follow am. That time na me dey tie the speaker. I no know say I dey do IT. Now, when I hear o. So as I finish school, I graduated from ESUT, Enugu State University of Science and Technology. I read public admin. I came out with 2.2. The school collect 2, I collect 2. I'm addressing the public. Hello. Everything wey we dey talk here, if e no make sense to you, let me tell you, you no suppose dey Abuja o. You suppose dey Lagos, Ikotun, get one church wey dem dey call TB Joshua Church. You suppose dey shout, "Man of God, help me." Ah. Oh. DJ Neptune. Ruby Lion. DJ, wait. Yes. DJ, wait. Lagos. Forget o, anybody wey dey Lagos. No think say everybody wey dey Lagos dey do well. Na packaging. Packaging o. Some people don package for Lagos. Package, package. Dem don pack go village. Lagos. Na Lagos you go still get problem. Dem advise you get the same problem. Na Lagos you go still no get work. Dem advise you wey get work, say your salary too small. Ah, Igbo people for Lagos, just leave them. Igbo people go convince you buy wetin you no go use. Dem convince my guy now. He leg good o, he buy crutches. Anyway, I shock. I dey upstairs. I see my friend Femi, Yoruba boy. Come from work. Banker o. Just open boot. I dey look am from up. You know say comedian we no get work apart from PS4. I just see the guy open boot, bring two leg. From up, I say, "Femi." He say, "Oh. Your leg spoil?" He say, "No." "E wan spoil?" He say, "No." "You buy crutches?" He say, "My brother, na so I see am o." I say, "Why you buy am?" He say, "Even him no know." I say, "Wait, wait, wait, wait. How you take buy am?" He say, "Na one boy, Ebuka, na him convince am." I was forced to ask him, "Wetin Ebuka tell you?" He say, "Ebuka tell am say make he buy am now when dem dey on promo." Igbo kwenu. Oya, totori me one time, to. Totori me two time, to. Oh. Now, man, I hear, I dey try convince my father say I dey do well. I travel. Honorary Dubai here. As I want to tell my pastor I dey do well. Na me snap. Say go give my papa with oyibo. And my papa tell me say na Photoshop. Na me go their one center. I call my papa with Dubai number. You know say plus dey dey. And my papa tell me say, "Man, forget. Say play Yahoo boys dey do am here." You cannot convince anybody. Honorary Highlander wey I give am. And my papa call, first time my papa call me the stalker. You never know when he say, "My guy." Oh, so on Thursday wey e just pass so, my papa go do feast. Make una hear o. My papa na Igbe man. I no fit convince am, so we just leave am like that. But if e dey do feast, all the children dey go. E get one song wey dey sing. My brother also. E get one song wey my papa dey sing. "Ah, just get money o." I don't know why they tell you get money. I don't know why. Yahoo ni babaláwo. Yahoo ni babaláwo. Ó lè lẹ́ everybody. Ẹni lẹ́ mọ́ bá ṣáà ní bàrọ̀. DJ Way, do I know you before? Have I met you before? Get money o. Some of these pastors na scam o. And I know one scam wey e go wrong. Pastor say, "Do I know you before?" The man say, "Yes." The pastor shock. Ó fẹ́ ṣe kà fún mi. Ó fẹ́ ṣe kà fún mi. Ológun mo ní Kúránì. Anyway, one of my guy, rubbish guy. See, come island, Lagos Island, come island. You go see the way they sell things. You get the one they call Black Friday, 70% discount, 50% discount. Now my guy, rubbish boy, go buy Toyota Camry, Black Friday, 30,000. I say, "My guy, this one wey you go buy Camry 30,000, e dey work?" He say e dey work. "You drive am?" He say he drive am come here. He say na just small thing, na be the condition. I say, "Wetin?" They say e get some area wey you no go drive am go. Eh? Make una hear o. I say, "Like where and where?" They say make you no go. Na the guy say make I wait. Na enter house. Na bring list. He say they say make no go Ikeja. I say, "Okay." Make no near Oshodi. Make no go Ajah. Make no near Lekki. Make no go Badagry. I say, "Where Lagos dey now wey you wan drive this motor?" He say they say make I drive am for our compound. Money wey we get, yo. E no go finish o. DJ Wayne. Money wey we get no go finish. No be who get 2 million. Huh. One useless Yahoo boys for Benin, dem don do, do, do. E be like, I don't know wetin God do. God just close eye, and then dem just pick 2 million. For Benin o. Now dem too say dem wan come shut down Lagos. With 2 million. Now dem too go Agofure motor. Now dem enter motor 228. You know say the money don remove for million. As dem reach Ore, dem chop 800. Now dem land for Ajah. Now dem lodge for one hotel, Wat Bash. Executive suite, 1.9. You know those hotel when you lodge, dem come bring canoe soap, cut and give you the soap, hold the canoe. I don lodge for one hotel like that for Benin now. I lodge. I tell the guy, say, "Ah, why this hotel be like?" Say, "Man, leave the hotel." Say, "Man, just leave the appearance o." Say, "Na the content." I enter hotel. You don lodge for hotel wey dem give you red towel? Dem give me red towel. Uh-uh. I come tell the guy say, "I hope say I go enjoy this place." So now the receptionist tell me, "Not just to sleep." I say, "Na true." He say, "If you close eye, no, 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 day don break." I don lodge. To 2, dem knock door. Beep, beep. I say, "Wetin happen?" "Bring the towel." Eh? I say, "Why I go bring am?" Now the receptionist ask me. "Dem no tell you?" I say, "Tell me wetin?" "Na you and room 2 dey share am." Na the idiot wey dem reach, una listen to. Now dem say dem wan hear as dem land, now dem lodge. 119. Dem collect two rooms, suite. Now dem Google best club in Lagos. Now Cubana show. Yeah. Now dem say dem wan shut down Cubana. And the money don remain 1.7 something. Say dem wan shut down Cubana. Cubana. If I tell una say na 4 days ago, I know where Cubana dey for Lagos. Now dem wan go shut down. Wetin pain me, dem call Taxify. Ride was 2,480. As dem reach, now dem go ask bouncer. Say where ritualist dey sit down. Na him bouncer show them. The place dey dark. The idiot, na him dey waka go sit down for where ritualist dey sit down. Dem no know wetin that. Dem just dey see like bam. DJ, you no get that bam? Play am. That bam don wreck people. Na so one man come club one day, dey shout, dey shout, give the DJ. "Which artist sing this bam?" Wey shock me, na the order. That ritualist side, you no dey shout o. If you just do am like this, casket na dem dey bring. Na dem bring casket. One casket na 1.9 million. Na dem order two. You know say when you get money, my brother, hustle, make you and your friend no go club. Your friend go dey tell bouncer say, "Leave him, he's with me." Hustle. Money wey we get, yo, you know. Na this song na dem start. Dem hear, na DJ play. No, money wey we get. Money wey we get, yo, you no go finish, yo. Na the idiot first burst one. Pop! Put am for you. Fake wristwatch, fake wrist, DJ lower. You dey the club that day? Na the idiot pour the drink for him fake wristwatch. As e dey pour am for the wristwatch, the first drop, the wristwatch run, e run upside down. And you know say when you get money, your friends, dem dey be hype men. Na dem dey shout, "You know him be? You get money. Money too sweet, abeg." DJ, wait. Dem don ball finish. You know say when dem dey break, dem go dey on light because waiter wan see bill. Na dem bring the bill. Where I take know say the bill go high, dem still use casket bring bill. Bam! Like say na order. As dem give the guy bill, "Oga, abeg, give me that ticket. Give me that ticket. No worry, e don expire." As dem give the guy bill, he dey drunk before. Bill dey clear eye o. Person wey dey do like this before, dem dey craze dem bill. As dem give am bill. E dey see am clear o. You no know when he ask the waitress, "Please, can you throw more light on this bill?" My name is Desoka. Good night.